Къурайшийн эскар арадаьллера элчанна дуьхьал тӀом бан. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и эскар арадаьлча мичахь хилла хьуна аьлча, Ӏаббас деваша хилла, Маккахь витина элчано. Цо хабар даийтина, стаг ваийтина элчанга, эскар арадаьлла хьуна аьлла. Элча и кехат хьакхаьчча, и кехат дахьаш волу стаг хьакхаьчча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Къубаъ маьждигехь хилла, вайна гур ду оцу маьждиге. Цу маьждигехь волу элча сихвелла Мадинате хьавеана, Мадинатехь шен асхьабашца дагаваьлла элча хӀун дан деза аьлла. Дагаваьлча оцу меттехь дагаволчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, масийтта де хьалха шайна гина долу гӀан дагадеана цунна. И гӀан муха хилла хьуна аьлча, элчанна гӀенахь гина хилла, аттина урс хьокхуш гина хилла цунна, шен турах кхел йоккхуш гина хилла цунна, шен куьг, шен дегӀ лардеш, эскаре воьдуш, тӀемало тӀедухуш долу духарчу шен куьг чудохуьйтуш гина хилла цунна, элчанна гина долу гӀан тидира бах. И тида муха тидина хьуна аьлча, аттина урс хьакхар хьан накъостий байар ду хьуна, элира бах. Хьан тур тӀера кхел яккхар, хьан цӀийнан стага декъала хилар ду хьуна, хьан куьг бедар чета ахь куьг дахийтар, хьо Мадинате юхаверзар ву хьуна аьлла, тидина хилла элчанна гӀан. Элчанна и гӀан иштта тидчахьана, элчанна чӀагӀо хиллера, Мадинатера ара а ваьлла, гӀазот доккхур ду ша аьлла. Делахь элчан деваша Хьамзата олуш хилла, элчанега Мадинат чохь совцийта, гӀазот даккхийта вай аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, рузбан ламаз динчул тӀаьхьа, шаввал бутт бу и рузбан ламаз динчул тӀаьхьа, рузбан ламаз дӀа а даьллачи, малхбуза ламаз а дина, ара а ваьлла, шен эскаран хьехам а бина, хьехам бинчул тӀаьхьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусаме а вахана, эскар духар тӀе а доьхна араваьллачул тӀаьхьа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, эскар духар доьхначул тӀаьхьа элчанна таме дац, гӀазот ца доккхуш духар вахьадаккха аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Ухьуде хьавеана и. Ухьуде хьавеача, элчанца маса стаг хилла хьуна аьлча, 1000 стаг хилла, къурайшашца хьабаьхкинарш мел хилла хьуна аьлча, 3000 стаг хилла. 3000 стагана юкъахь Суфьян хьалхаваьлла а хилла, эскар куьйгалхо Суфьян хилла, говрийн эскар куьйгалхо Халид ибн Валид хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ухьуд аре хьакхаьчча, къурайшийн эскар оцу метте хьакхаьчча, ХӀиндо чӀагӀо йина хилла, Мадинате дозане ша кхаьчча, элчан ненан каш хьа а лехна, элчан ненан каш хьа ца достуш Ӏийр ма яц ша аьлла. Оцунна дагадеанчунах юхаваьхнарг мила ву хьуна аьлча, Халид ибн Валид ву юхаваьхнарг, юхаэхна, хӀунда аьлча и санна дерг дар чӀогӀа къаьхьа ду, и санна дерг дар мегаш дац аьлла. Оцу метте эскар хьакхаьчча, вай ма-алла, ши эскар дуьхь-дуьхьал хӀоьттина, и дуьхь-дуьхьал хӀоттар муха хилла хьуна аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ берзина оцу Ухьуде дӀахӀоьттина хилла шен асхьабашца. Шен юьхь Мадинате дӀаерзина а йолуш. Къурайшийн элаш шайн эскара Мадинатин букъ берзина, Ухьуде юьхь ерзина дӀахӀиттина хилла. И ши эскар дуьхь-дуьхьал хӀоьттича, элчан асхьабаш юкъахь мунафикъ нах гучубевлла. Уьш муьлш хилла хьуна аьлча, Ӏабдулла бин Убай бохуш, цуьнан накъостий хилла уьш. 200 сов стаг юккъера ара а ваьлла, шаьш тахана тӀом бийр бац аьлла. Цара хӀун дина хилла хьуна аьлча, ши эскар дуьхь-дуьхьал хӀоьттича, элчан асхьабашийн ойла, дог ойла йохийтархьама, церан барт бохийтархьама, ши эскар дуьхь-дуьхьал хӀоьттича, тӀаьхьа юккъера арадовр ду аьлла, 200 стаг юккъера араваьлла хилла, элчанца висина хилла 750 стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен омраца, вайна хьалха гуш болу и лам, Джабал Румат олу цунах, оцу тӀе 50 стаг дӀахӀоттийна хилла цо, пхерч тухуш болу нах хилла уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга гина йолу чӀагӀо хӀун хилла хьуна аьлча, ша толам баьккхина шуьнгахь, хӀонц дӀасабекъуш шайнгахь, ша оьшургахь, ша шаллакдеш шайгахь, шен омра кхаччалц оцу лам тӀера вахьа ма дуьсалаш аьлла, элчано амар дина хилла. И амар хӀунда дина хилла хьуна аьлча, оцу тӀерачара элчан асхьабийн букъ ларбеш хилла цара. Оцу агӀор Халид шайна тӀе ца кхетийта, оцу агӀор говрийн эскар шайна тӀе ца кхетийта. Иштта тӀом беш хилча, оцу агӀор шайн, яра агӀор шайн ларъеш хилийта, оцу тӀе баьхна хилла уьш. ГӀазот дӀадоладелчул тӀаьхьа толам бусалба нахахь хилла. И толам бусалба нахахь а болуш, толам баьккхина бусалба нах дӀабоьлхуш болуша, элчан омра кхочуш ца дина оцу 50 стага. Царех дукхах берш вахьа дисна, хӀунда аьлча толам баьккхина баьлла, хӀонц боькъуш бу, вай вахьа дис деза, хӀинца сихдалла хӀонцана тӀекхача деза вай аьлла, царех дукхах берш вахьа бисинчул тӀаьхьа Халид шен эскар эцна дӀавоьдуш волу Халидан бӀаьрг кхетта оцу тӀера нах вахьа бисине. ТӀаккха Халида хӀун дина хьуна аьлча, цу агӀор тӀаьхьависина волу, оцу тӀаьхьависина болчу асхьабаша хьалхарниг цхьа новкъарло а ца еш, цу агӀор тӀекхетта, элчан асхьабашна букъ тӀехьа тӀе а кхетта, элчан асхьабийн эскар кхаа декъе декъна. Кхаа декъе декънарш цхьа дакъа элча хилла, элчан гонахь исс стаг бен висина ца хилла, шолгӀа дакъа юккъериг хилла, хьалхара йолу дакъа кхера а елла, йоха а йоьхна и дакъа. Йоха хӀунда йоьхна хьуна аьлча, Бусалбанех байракх карахь верг мила хилла хьуна аьлча, МусӀаб бин Ӏумайр хилла, элчанах чӀогӀа тера хилла и. Дела реза хила. И МусӀаб бин Ӏумайр, оха меттахь вайн гуш долу, хьалхара долу и кешнаш дац и? Цигахь дӀавоьллина Хьамзат ву уггар хьалхара верг, цул тӀаьхьа МусӀаб бин Ӏумайр ву, цул тӀаьхьа Ӏабдулла бин Джамухь ву. И МусӀаб бин Ӏумайр элчанах тера хилар бахьана долуш, и вийча элча вийна аьлла хабар даьржина, хьалхара юьйцуш йолу тоба юха а юха Мадинате дӀахьевзина хилла. Мадинате дӀабоьлху шаьш аьлла. Элчан гонахь иштта стаг бен висина а ца хилла. Элчан гонахь висинчарех асхьаб вало луур ву суна, и мила вара хьуна аьлча, Ӏамру бин Джамухь бохуш асхьаб хилла элчан. Ӏамру бин Джамухь муха хилла хьуна аьлча, къена стаг хилла и. Къена стаг хилла и, цуьнан кхо кӀант хилла цуьнан. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьуде гӀазоте араволу аьлча, кхо кӀант шен кечлуш гича, шовкъе а хилла аьлла, цо ша шуьца гӀазоте араволу аьлла. ЗаьӀап стаг хилла и. Воккха хилар совнах заьӀап хӀун хилла хьуна аьлча, ког астагӀа хилла и. ЧӀогӀа астагӀа хилла и. Шен дегӀ гӀазотан кечдан волавелча, къонгаш аьлла-кх цуьнга: «Хьо заьӀап стаг вара, хьо цомгуш стаг вара, хьуна тӀаьхьа дацара, хьо цӀахь саца веза», аьлла, шен къонгаш цӀа чӀагӀдича, элчан тӀе вахана-кх и шен бала белхош. Шен къонгий кечбелла гӀазоте араболуш ву, ша чӀогӀа шовкъе а ма ву, ша чӀогӀа сатесна а ма ву, оха шен, ша заьӀап ву бохуша, ду цара дуьйцург, ша чӀогӀа шовкъе ву-кх аьлла-кх цо. Оха шен заьӀап когаца ялсамане хьеша чӀогӀа шовкъе ву-кх ша, ша ваийтахьана элчанна дехар дича, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо кӀант цӀа а кхайкхина, дехар дира бах, шайн да шайца ваийта аьлла. Шайн да шайца ваийта аьлча, шен хӀусамнана ара а кхайкхина, оцу Ӏамру бин Джамухьо шен хӀусамнаниг Ӏадика еш волчу стаге ма-ярра Ӏадика йира бах. Ӏадика йинчул тӀаьхьа къилбе а вирзина, аьлла-кх цо: «Я АллахӀ, везан Дела, хьан безачу къинхетамца гӀазотехь декъала хилар ло ахь шена, сийсазваьлла Мадинате юхаверзар ма ло ахь шена», аьлла, элчан Деле доӀа дина хилла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь дуьйцу-кх, шен гонахь исс стаг бен ца висича, оцу исс стагах тӀехула ша дӀахьаьжча, уггар хьалхара верг гира шена, могуш болу ког латтах ворта а бина, цомгуш болу ког хьалха дӀа а бахийтина, тур хьокхуш, Ӏамру бин Джамухь уггар къена верг гира шена, цунна букъ тӀехьа цуьнан кӀант гира шена, аьлла цо. Оцу Ӏамру бин Джамухьа олуш долу дешнаш муха хиллера хьуна аьлча: «Я АллахӀ, везан Дела, ша шовкъе ву-кх ялсамане кхача, я АллахӀ, везан Дела, ша шовкъе ву-кх ялсамане кхача». Иза хьадисан риваят даӀиф елахь, цунна жайнахь даӀиф риваят елахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийна аьлла хабар даьржича, гӀазот дӀадирзинчул тӀаьхьа Мадинатера араяьлла цхьа йоккха стаг хилла йогӀуш. Оха Ухьуд аренга йогӀуш хилла и. Оха Ухьуд аре йогӀуш, и хӀунда йогӀуш хилла хьуна аьлча, элча вийна аьлла хабар кхаьчна хилла, царна бусалба нах хӀаллакбина аьлла хабар кхаьчна хилла. Оха Ухьуд аре и йогӀуш, дуьхьал мел кхетачо, хьан цӀийнда декъала хилла хьуна олуш кадам беш хилла цунна, хьан кӀант декъала хилла хьуна олуш кадам беш хилла, цхьаллиг цхьаьннигара кадам хьаоьцуш ца хилла цо, и мила хиллера хьуна аьлча, оцу Ӏамру бин Джамухьин хӀусамнана хилла и. И йогӀуш йолу элчанах кадам шега мацаза бу олуш хилла цо, элчан хӀун хилла алийша олуш. И могуш ву аьлча, тешар яц ша шена бӀаьрг галлалц олуш, оха Ухьуд аре хьаеана и. Оха Ухьуд аре хьаеача, элча гинчул тӀаьхьа, шен бӀаьрг гинчул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «Куллу мусибатин баӀдака хӀаййина». Хьо могуш хиллачул тӀаьхьа кхин мел долу баланаш, кхин мел долу сингаттамаш дай дара-кх шена аьлла. Оха Ухьуд аренгахь шен цӀийнда Ӏамру бин Джамухь, цуьнан кхо кӀант вордан тӀе а виллина, Мадинате дӀавахьа хьаьжира и бах. Вордан тӀе виллина а волуш, ворданах дӀайоьжна вир а йолуш, Мадинате чу гӀоьртича и вир дӀа ца яхана-кх. ХӀуъу дича а Мадинате чу йоьдуш ца хилла и. Оцу меттехь шен и ворда йита а йита, элчанна тӀе еана, иштта боху хилла шена, хӀуъу дара-кх и хьайба оцу Мадинате чу даха туьгуш дац шена, хӀун дийр дара техьа шен аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх цуьнга: «Хьан цӀийндас араволуш Ӏадика еш цхьа а весет дирий хьоьга?» аьлла. Оцу йоккха стага элира бах: «Цхьаллиг цхьа весет ца дира цо, цхьа доӀа дира цо», аьлла. «ХӀун доӀа дара цо динарг, дийцахьа шега», аьлча, элчанга дийцина хилла цо Ӏамру бин Джамухьа араволуш дина долу доӀа: «Я АллахӀ, везан Дела, шен гӀазотехь декъала хилар ло ахь, оха Мадинате сийсаз чу вар ма ло ахь шена», аьлла. Оцу Мадинате чу ма вар дехна цо, цундела и хьайба Мадинате чу доьлуш дац, юха а верза, Ухьуд аренгахь дӀавола аьлла, элчано дехар дина хилла. Элчан гонахь висинчарех хилла ТӀалхьа. ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна, элчан гонахь цхьаллиг цхьаъ ца висича, и къурайшийн ша болу ницкъ элча дӀаваккха тӀеберзина хилла цара. Ша болу ницкъ элча дӀаваккха тӀеберзина хилла, цунна гонахь исс стаг бен ца висича, и ТӀалхьа элчан юххехь висина хилла и. Элчано олуш хилла: «Тахана шена тӀера къурайшийн нах дӀатоьхнарг цунна ялсамани ю», олуш хилла, ТӀалхьа хьалха эккхаш хилла, элчано юха озуш хилла и, шена юххехь висуш. Элчано масийттаза и аьлча, и хьалха ТӀалхьа эккхаш, элчано шена юххехь саца олуш, тӀаьхьа а шен гонахь стаг ца висича, элчано хӀинца ша пурба ло хьуна, ТӀалхьа, хьалха валалахь аьлла, элчано хьалха валийтича, Абу Бакр Сиддикъ, Абу Ӏубайда бин Джаррахь уггар хьалха элчанна тӀекхаьчна шиъ ву. И шиммо тӀекхаьчча, элчанна тӀе а кхаьчча, элчанна тӀе а хоьттича, элчан кагйина хьалхара церг хилла кагийна, юьхьах беснех йина чов хилла, балда эккхийтина хилла, гола хадийна хилла. ЦӀих вуьзна элча а волуш, элчанна и шиъ тӀекхаьчча, элчано элира боху, шайн вешина тӀекхачийша, сихлой, шайн вешина тӀекхачийша аьлча, Абу Бакр Сиддикъо дуьйцу, шаьш шиъ ТӀалхьа лаха а лехна, и ТӀалхьа карийча, цхьа ор чохь карийра шайна ТӀалхьа аьлла цо. 70 дегӀах чов яра цуьй, баьккхина пхьарса а бара цуьй аьлла. 70 дегӀах чов яра цуьй, баьккхина пхьарса а бара, и ТӀалхьа цу хьолехь карийра шайна цхьана ор чохь аьлла цо. Абу Бакр Сиддикъо аьлла цул тӀаьхьа, гӀазотехь мел хилла йолу, Ухьуд гӀазотехь мел хилла йолу лел цу дийнахь ТӀалхьатин йиснера аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь йина йолу човнах, элчан йина йолу човнах, Абу Ӏубайда тӀекхаьчча хилла йолу човнах хӀун хилла хьуна аьлча, Ибн Къамиа боху цхьа Делан мостагӀа хилла, цо элчан тур тоьхна, элчан корта ларбеш йолу и духар, бесни тӀе тур тоьхна, элчан и сатта а сеттина, беснех даьхна хилла цуьй. ТӀалхьас тӀекхаьчча, ТӀалхьас дуй бина, хӀай Делан элча, Делаца дуй ма бу хьо, шега бен хьан ма яккхийтахьа аьлла, элчан и беснех яхана йолу и эчиг хьайоккхуш, ТӀалхьай хьалхара цергаш кегйира боху, хьаста-кеглуш цергаш кегъелира боху. Цул тӀаьхьа элчан асхьабаш дуьйцу-кх, элчан асхьабаш юкъахь уггар хазниг и цергаш кегъеллачул тӀаьхьа ТӀалхьа вара аьлла, Абу Ӏубайда вара аьлла. Дела реза хуьлда царна массарна а. Оцу веза хилла волчу Дала шен дикане кхачадойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала кхана догӀучу къематдийнахь элчан шафаӀате, цуьн асхьабийн шафаӀате кхачадойла вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу аренгахь ша цхьаъ висича, Умму Ӏумара бохуш, элчан асхьабах йолуш цхьа йоккха стаг хилла. Элчанний Ибн Къамиан юкъахь цхьаллиг цхьа стаг волуш гича, яха а яхана, оцу элчанний Ибн Къамиан юкъе дӀахӀоьттина и. Оцу Ибн Къамиас аьлла, хьо зуда стаг ю, шена хьалхара дӀаяла аьлла, дехар дина цо. ДӀаер яц ша аьлла, чӀагӀо йина цо. ДӀаер йоций хиъча, хьалхара тур тоьхна хилла цо Умму Ӏумарин. Хьалхара тур тоьхча, ваьхьа ца йоьжна, шолгӀа тур тоьхча, ваьхьа йоьжна и. Ваьхьа йоьжча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, генара мохь тоьхна цунна, ахьа лайниг хьалор дара, я Умму Ӏумара, аьлла. И аьлча, элчан дуьхьал мохь тоьхна оцу йоккха стаго. Оцу йоккха стаго тоьхна болу мохь муха хилла хьуна аьлча, أطيق وأطيق وأطيق, ша ловр ду хьуна, ша ловр ду хьуна, делахь ша доьху хьоьга кхана догӀучу къематдийнахь хьоьца цхьаьна ялсамане чохь хила аьлла. Ша доьху хьоьга кхана догӀучу къематдийнахь хьоьца цхьаьна ялсамане чохь хила. Элчан гонахь хиллачарех оцу иссаннех мила хилла хьуна аьлча, Абу Даджана хилла, Дела реза хуьлда оцу Абу Даджана. Абу Бакр Сиддикъо боху, керстанех пхерчаш массо а агӀор элчан тӀедетта доладелча, оцу керста нахана букъ а берзина, элча мара а воьллина, ша дӀахьаьжча, аьлла Абу Бакр Сиддикъа: ورأينا ظهر أبو دجانة كالقنفذ من السهام. Абу Дуджана букъ гира шайна, зу санна пхерчех буьзна гира шайна аьлла. ХӀунда массо а агӀор пхерчаш тӀедетташ, элча ларвеш, элча маравоьллина хилла цо. Абу Дуджана муха хилла хьуна аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, окху аренга хьавеача, элчано шен тур хьалаайдина аьлла, тахана шегара яра тур дӀаоьцур долуш мила ву чӀагӀо а йина аьлла. ЧӀагӀо хӀун хилла хьуна аьлча, дийна юха ца ван чӀагӀо хилла. Яра тур шегара чӀагӀонца дӀаоьцур долуш мила ву аьлла тахана аьлча, Абу Дуджана шен киснара баьхчилг хьала а яьккхина, цхьа кӀади кусок юкъа хьала а яьккхина, корта бехка а бехкина, корта бехкар боху хӀун хилла хьуна аьлча, ша дийна юха вогӀур вац боху хилла цо. Элчан тур хьаэцна хилла цо. Оцу Абу Дуджанас и гӀазот доьдуш долуш дийцина-кх цо. Оцу эскар юкъахь уггар чӀогӀа тӀом беш цхьаъ гира шена аьлла-кх цо. Уггар чӀогӀа тӀом беш и цхьаъ шена гича, сихвелла цунна тӀаьхьаьдира ша, сихвелла цунна тӀаьхьаьдича, цунна тур тоха ша тур хьалаайдича, шена ХӀинд гира аьлла-кх цо. Боьрша стаг вацара и, ХӀинд яра и тӀом беш аьлла. فأكرمت سيف النبي аьлла-кх цо. Ша элчан тур лардира ша аьлла-кх цо. Оцу элчан тураца лерам бира ша, зуда стаг е а ца юьйш, юхавелира ша цигара аьлла-кх цо, оцу тӀам буьйцуш волуш. Оцу меттехь, Ухьуд аренгахь элчан уггар чӀогӀа хилла болу лазам хӀун бу хьуна аьлча, оцу меттехь дӀавоьллина элчан деваша Хьамзат, Дела реза хуьлда цунна, и Хьамзат декъала хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гина долу, элчан гина долу гӀан тидина, тидар нийса хилла, элчано даьккхина долу гӀан нийса хилла, гина долу гӀан нийса хилла, хӀунда аьлча шен тур тӀера кхел ялар. Оцу меттехь элчан цӀийнах Хьамзат дӀакхелхина, и дӀакхалхале, Хьамзат дӀакхалхале хьалха. Оцу Хьамзато байракх карахь йолу стаг уггар хала лоруш хилла, ялх стаг вийна хилла цо къурайшех. Ялх стаг вийна хилла цо байракх карахь йолу ша валле. Тешнабехкаца вийна а ву и, ХӀиндас эцна волу стаго тешнабехкаца тӀехьара пхи а тоьхна вийна а ву и. Оцу веза хилла волуш Дала элчан асхьабийн шафаӀате кхачадойла-кх вай. Оцу веза хилла волуш Дала вай Ӏумраш къобалдойла. Оцу веза хилла волуш Дала вайн доӀан жоп лойла-кх вайн.